gwybodaeth arall iddyn nhw. A dyna sydd yn gyrru Pedr a Ioan fan hyn, dyma. Maen nhw wedi dod i ddeall. Pwy yw Iesu Grist? Mor ogoneddus yw Crist. Beth yw'r gobaith mae Iesu wedi roi iddyn nhw? Bod e wedi concro y beth. Bod wedi codi'n fyw, bod e wedi esgyn at y tad. A fod e'n dod yn ôl rhyw ddydd i gasglu bobl. Wedi rhoi addewid iddyn nhw. A chi'n gwybod, os y'n ni'n dod at yr arglwydd Iesu, mae'n dweud wrthyn ni bod e'n rhoi statws i ni. Statws arbennig iawn. Mae'n dod yn 1 Pedr pennod 2, Pedr 1 sy'n dweud hyn, adnod 9 a 10. Trowch at y verses Beibl gyda chi. Dyma mae Pedr yn dweud, yn galw pobl Crist. Mae'n dweud, ond yr ydych chi yn hil etholedig, yn offeiriadaeth frenhinol, yn genedl sanctaeth, yn bobl o'r eiddo Duw ei hun. Os byddwn ni'n stopo fyna, byddwn ni ddim dweud digon. Achos mae Pedr yn mynd mlaen i ddweud pam. Pam ydyn ni y pethau yna i gyd? I hysbysu gweithredoedd ardderchog yr un eich galwodd chwi allan o dywyllwch i'w ryfeddol o leini ef. Dyn ni'n bobl o'r eiddo'r arglwydd, a'r rhan enfawr o hynny yw mwyn i ni hysbysu pobl am weithredoedd ardderchog Iesu Grist. I chi a fi fod yn dystion i waith achubol Iesu. Dyna, nid beth dyn ni'n gwneud, dyna pwy ydyn ni felly. Dyna'n statws ni yng Nghrist Iesu. Pobl sydd wedi'n galw i hysbysu. Dyn ni fod yn, mae'n bywydyn i fod yn billboards sydd yn pwyntio at yr Efengyl. Dyna beth dylen ni fod. Mae'n mynd mlaen adnod 10, a chi gynt heb fod yn bobl, ydych yn nawr yn bobl ddiw. Chwi gynt heb dderbyn trigaredd, ydych yn nawr yn rhai a dderbyniodd trigaredd. Yn lle fod unrhyw un yn meddwl bod chi wedi ennill yr hawl neu'r fraint eich hunan, chi ddim. Nid fi sydd wedi ennill yn eich awdwriaeth chi. Dyw sydd wedi engalw i, yn gwneud i, yn un o'i bobl e, yn un o'i genedl e, a dwi wedi derbyn trigaredd. Ond dyna'r pwrpas ni. Dyna dy bwrpas di. Fel un sydd wedi cael dy alw o farwolaeth i fywyd, o gael thiwed pechod i ryddid yng Nghrist, yw bod ti wedi cael rhyddid i allu dweud na wrth Satan, fel glywson ni bore yma, i gadw i ffwrdd o Satan ac i ddal ati i gyhoeddi Crist, achos i ni'n saff. I ni'n saff yn nwylo yr arglwydd Iesu. A mae Pedr fan hyn, mae'n fath o esiampl i ni os liciwch chi'n, yn test ces i ni o sut mae'r ysbryd glân yn nerthu ac yn rhoi hyder mwyn gallu cyhoeddi Crist i bobl sydd mor anghennus, sydd mewn angen dirfawr i glywed yr Efengyl. Ac i ni'n cyhoeddi'r Efengyl am ddau reswm. Nid just fel fod pobl yn clywed, ond am fod yr arglwydd yn cael ei ogoneddu wrth i ni gyhoeddi. Chi'n gweld mae'r arglwydd Iesu yn cael ei ogoneddu pan mae pobl yn gwrthod Crist, oherwydd mae ei Efengyl wedi cael ei ddarparu, ei roi, ei gyhoeddi. Os di pobl yn gwrthod, mae'n dristwch ydy. Mae'n torri'n calonau ni. Ond ar yr un pryd, mae'n gogoneddu Crist achos mae rhywun arall wedi cael clywed am weithredoedd ardderchog yr oen. Mae wedi cael ei ogoneddu, ei glodfori, wrth i rhywun gyhoeddi. Dyw'n gwaith ni ddim mewn ofer wrth i ni gyhoeddi Crist yn ddibynnol ar p'un mae rhywun yn derbyn yr Efengyl neu ddim. Mae'n llwyddiant os mae rhywun yn cael clywed beth mae Iesu wedi gwneud drostyn nhw, hyd yn oed os maen nhw'n gwrthod. Oherwydd maen nhw'n cael ei gadael yn ddiesgus ar ddydd Crist. Ond wrth gwrs, sy'n ni'n dymuno fod pobl fel dyn ni wedi derbyn trigaredd, yn cael profi trigaredd yr arglwydd Iesu. Yn ddiweddar yn yn eglwys ni, dyn ni wedi bod yn mynd trwy'r bregaeth ar y mynydd. A un peth darodd fi, yn enwedig ym mhenod 6 o Matthew, yw mae 2 brif gonsern sydd gan y Cristion. A dydy fi ddim yn un ohonyn nhw. Un ohonyn nhw yw gogoniant Iesu Grist, a'r llall yw teyrnas yr arglwydd Iesu. Sancteifiad dy enw, deled dy deyrnas. Pa mor aml pan dyn ni'n gweddio, pa mor aml pan dwi'n gweddio, ydw i'n neidio dros hwnna ar dwyth dwi angen hyn.
arglwydd dwi angen y llall. Sancteified dy enw. Deled dy deyrnas. Dyna'n concern ni. Yn Rhufeiniau 10, siwch chi'n gyfarwydd yn canol adnod 8 ymlaen, mae'n dweud, a dyma'r gair yr ydym ni yn ei bregethu. Gair ffydd sef os cyffesu Iesu'n arglwydd, a thennau a chredu'n dy galon fod Duw wedi ei gyfodi ef oddi wrth y meirw, ceid a achub. Gyna adnod 13 ymlaen, oherwydd yng ngeiriau'r ysgrythur, bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub, pwy bynnag yw. Ond sut y mae pobl i alw ar rywun nad ydynt wedi credu ynddo? Sut y maent i gredu yn rhywun nad ydynt wedi ei glywed? Sut y maent i glywed heb fod rhywun yn pregethu? Sut y maent i bregethu heb gael ei hanfon? Felly, fel y mae'r ysgrythur yn dweud, mor weddaidd yw traed yr rhai sy'n cyhoeddi newyddion da. Eto, nid pawb a ufuddhawdd i'r newydd da. Oherwydd mae Isaiah'n dweud arglwydd pwy a gredodd yr hyn a glywais gennym. Felly, o'r hyn a glywir y daw ffydd, a daw'r clywed trwy air Crist. Dyn ni'n gweddio bydd yr arglwydd yn gweithio yng nghalonnau pobl wrth i ni gyhoeddi. Sut maen nhw'n wedi glywed, mae Duw wedi trefnu bod nhw'n clywed mwyn iddo fe, drwy waith yr ysbryd, blannu had yr efengyl, blannu had bywyd newydd ynddyn nhw. Gobeithio bod hynny'n eich rhyfeddu chi, bod yr arglwydd wedi trefnu hynny. Wedi trefnu ein bod ni yma mwyn cyhoeddi Crist. Wedi rhoi rhan i ni yn y gwaith. Ych chi, anrhydedd yw hynny. Ac o'n i'n teimlo, os dwi'n onest, yn gweddio arglwydd maddau fi am yr adegau lle dwi wedi gweld yn faich, nid yn anrhydedd. Yn faich ar adegau i fi pan dyle fe fod yn anrhydedd. Oherwydd dwi'n anghofio mor ardderchog yw'r arglwydd Iesu a'i weithredoedd. Dwi'n anghofio pa mor rhyfeddol yw yr oen. Pa mor unigryw yw yr un sydd wedi dod i achub. Sydd wedi darparu popeth ein mwyn ni. Dwi'n diffygiol mewn dim oherwydd yr arglwydd Iesu. A dyna ddyle fod yng nghanu, bob dydd, trwy'r dydd, i bawb o'n nghwmpas i. Ond yn aml, dydy hynny ddim yn digwydd oherwydd yn hunanoldeb i. Oherwydd bod fi'n meddwl am yn hunan. Oherwydd bod fi'n poeni am beth mae pobl yn mynd i feddwl ohonno, os y'n ni'n onest gyda'n gilydd. Mae eisiau bod ein golygon ni'n cael ei codi oddi wrth ein hunan felly ac at Crist. At pa mor ogoneddus yw Iesu. A pa mor bwysig yw ein bod ni'n deall bod Crist yn adeiladu, yn tyfu ei deyrnas heddiw, trwyddo ni. Ych chi fraint yw hynny. Nawr, dwi'n gorffen gyda hyn. O le mae'r hyder yma yn dod gan Pedr ac Ioan. Os chi'n edrych ar fywyd Pedr, fel mae'n bod yn y clwb, o be fi'n deall, cyn dod i nabod yr arglwydd Iesu a cyn yr dyfodiad yr ysbryd lan, byddwn ni'n sylwi yn ddigon sydyn mae nid Pedr ei hunan sydd yn hyderus, ond bod yr ysbryd yn rhoi hyder. A mae yna batrwm yn actau 1, maen nhw'n aros yn Jerusalem ac yn gweddio am yr ysbryd yn nhw. Ac yna, maen nhw'n cael eu llenwi gyda'r ysbryd ym Mhenod 2. Ac ym Mhenod 4, edrychwch yn eich Beible, ydych chi'n gweld adnod 8, mae'n dweud bod Pedr wedi ei lenwi ar ysbryd yn cyhoeddi i'r cyngor. Ac yna, wnaethon ni ddim darllen, edrychwch yn eich Beible ar y darn nesaf, adnod 23 ymlaen a 24 yn benodol, wrth iddyn nhw weld fod dal bygythiad i'r efengyl, beth maen nhw'n gwneud. Maen nhw'n gweddio eto. A maen nhw'n cael eu llenwi eto gyda'r ysbryd lan. Nid one-time deal, mae'n debyg. Ond bod nhw'n dod nôl at y ffynon fel petai, yn ymwybodol o'i hangen nhw, dro ar ôl tro. Bob tro maen nhw'n wynebu, gwrthwynebu, a bob tro maen nhw angen nerth i gyhoeddi Crist. Arglwydd prohyder i ni. Dyna'n syml yw y weddi. Edrychwch arno fe. Dyma mae'n dweud adnod 24 ymlaen. Wedi clywed codasant wytho ei llef yn unfryd at Dduw. O ben llywydd, tydi o wnaeth y nef ar ddeiar a'r môr a phopeth sydd ynddynt. A dywedodd drwy'r ysbryd glân yng ngenau Dafydd dy was ein tad ni. Pam y terfysgodd y cenhedloedd ac y cynlluniodd y bobloedd bethau ofer. Safodd brenhinoedd y ddeiar ac yn gasglodd y llywodraethwyr ynghyd yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn Efeseia ef. Canis yn y ddinas hon yn wir yn gasglodd yn erbyn dy was sanctaidd
Iesu, yr hwnna yn einiaist. Herod a Pontius Pilate ynghyd â'r cenhedloedd a phobloedd Israel. I wneud yr holl bethau y rhagdyniodd dylaw a'r gyngor di iddynt ddod. Ac yn awr arglwydd, edrych ar ei bygythion a dyro i ddweision lefaru dy air a phob hyder. Ac estyn dithau dylaw i beri a chad ac arwyddion y rhyfeddodau drwy enw dy was sanctaidd Iesu. Sa'n gwybod os rhywbeth yn taro chi fyna, yn taro rhywbeth fi. Yn gyntaf, maen nhw'n dod a nid eu testyn nhw yn gyntaf yw arglwydd sorta nhw mas. Stopia hyn i gyd, please. Cai eu cegau nhw, rho ryddid i ni. Ddim o gwbl. Eu gweddi nhw, arglwydd ti yw yr arglwydd sy'n gwybod pob peth. Ti wedi creu popeth a mae popeth yn dyddwylo di. Chi'n gweld maen nhw'n dod â'u persbectif nhw yn gywir at yr arglwydd a maen nhw'n deall wedyn yn sgil pwy yw Duw, beth yw ein gweddi ni. Wel, os yw'r arglwydd yn sanctaidd ac yn agoriwch popeth ac yn sofran, mae di'n gosod ni yma. Mae di'n gosod ni yma i sefyll yn erbyn y bobl yma. A felly nid ei gweddi ni yw'r arglwydd, please cael gwared ar y bobl, please rho fywyd hawdd i ni, ond arglwydd rho hyder i ni, rho nerth yr ysbryd i ni mwyn i ni sefyll yng nghanol y gwrthwynebiad yma. Arglwydd mewn geiriau eraill, gwnaed y waith di yn ein plith ni, trwyddo ni. Ac os dwi'n onest, yn aml, y weddi yw arglwydd, allu di dynnu fi allan o'r sefyllfa yma. Allu di ni bywyd yn haws i fi. Achos dwi ddim eisiau wynebu'r sefyllfa anodd yma. Yn hytrach na deall, wel os yw'r arglwydd yn sofran, mae'r bobl yna sydd yn eich erbyn chi, yn eich bywydau chi, mae'r bobl yna sydd mor bell i ffwrdd o'r arglwydd yn eich bywydau chi, maen nhw'n am reswm. Eich mwyn chi. Mwyn i chi gael cyhoeddi Crist iddyn nhw. Nid ar ddamwain, o gwbl. Ac felly beth yw ein gweddi ni? Ein gweddi ni yw arglwydd rho hyder, ac yn bwysig hefyd, yw e ddim jyst yn dweud arglwydd gwnaed i'r gwaith hebddau. Gwnaed i'r gwaith wrth i ti roi hyder i ni i gyhoeddi. Maen nhw'n deall beth yw ei rhan nhw. Ysbysu gweithredoedd ardderchog yr arglwydd. Wyt ti'n deall dy ran di yn y gwaith. Ceisio'r arglwydd ac mewn ffydd wedyn yn derbyn hyder wrth i ni gyhoeddi. Wrth i ni gyhoeddi. Nid y bare minimum, ond cyhoeddi Crist yn ei lawnder fel mae'n deilwng o gael ei gyhoeddi. Mae yna lot, mi'n credu ar hyn o bryd, o demtasiwn i ni feddwl mae cyhoeddi Crist i'w dweud, o ie, dwi'n Gristion. Dwi'n dilyn Iesu. Sa'n gweud bod hwnna'n anghywir, hwnna'n bendigedig wrth gwrs. Ond mae eisiau ni ddeall, peidiwch a don't kid yourself, dyw hwnna ddim yn mynd i ddod â pobl i iachadwriaeth. Mae'n clywed mwy nag yno. I ni'n gosod y bar mor isel os i ni'n credu mai dyna beth mae pobl angen clywed. Os nag ni'n dod yn nhw at y groes, at yr atgyfodiad, at yr ail ddyfodiad, dyn nhw ddim yn cael cyflawn i ddod i adnabod yr arglwydd Iesu. A dyna'n braint ni. I ddod yn nhw'r holl ffordd at yr efengil yn ei gyflawnder. Beth annog chi i weddio yn gyntaf dros y bobl yma. Dyna lle ni'n gorfod dechrau. Dyna lle mae Pedr ac Ioan a disgyblion i gyd yn dechrau yn cael ei nerthu gan yr ysbryd lan. Heb yr ysbryd allwn ni ddim. Ond os ni'n credu fod Duw yn cadw ei air a bod e'n rhoi nerth i rai sydd yn gofyn ac yna mae'n dweud os yw tad sydd ddim yn gyfiawn yn gallu rhoi rhoddion da i'w blant. Gymaint mwy felly mae'r ysbryd glân yn mynd i roi, mae'r tad yn rhoi yr ysbryd glân i rai sy'n gofyn iddo fe. Felly mae yna ddewyd yn y Beibl sydd jyst yn ei hwnna lan. Ond os yw Duw yn rhoi yr ysbryd glân i rai sy'n gofyn, sut dyn ni'n gwybod? Wel, bod ni'n cael nerth wrth i ni gyhoeddi. Bod ni'n profi yr ysbryd glân wrth i ni gyhoeddi Crist. Yn disgwylgar wedyn, fel maen nhw'n dweud ar y diwedd, y bydd yr arglwydd yn gwneud rhyfeddodau trwy ei was Iesu. Bydd e'n gwneud y gwaith mwyaf rhyfeddol, sef achub yn eidiau. Y bwriad o gen i oedd cael map fan hyn o Gymru a bod ni'n edrych ar lefydd lle falle does dim tystiolaeth i gael, a dim eglwys falle i gael ar hyn o bryd, a bod ni'n gweddio dros ardaloedd gwahanol. Dwi dal eisiau chanol chi wneud hynny, yn enwedig eich hunan, ond does dim amser i wneud hynny heno. Ond un peth darodd fi, wrth i ni feddwl am yr holl bobl yna, sydd heb ddod i adnabod yr arglwydd Iesu, ydy yn boddran ni. Ydy yn boddran ni.
nid yn unig fod aelodau o'n teulu ni a'n ffrindiau ni, bobl ni'n caru, wrth gwrs. Mae'n poeni ni, yn gobeithio, pan ni'n meddwl amdani nhw. Ond beth am bobl chi ddim yn nabod? Beth am y bobl yna? Oherwydd mae'r arglwydd yn ei caru nhw'n gymaint am mynd i garu di. A maen nhw mor werthfawr i'r arglwydd ag wyt ti. Nawr, ydy'n bodran ni. Ydy'n torri'n calonau ni. Ydy'n ni'n gyrru ni mewn gweddi at yr arglwydd. Fel ein bod ni ar ein gliniau yn ceisio'r ysbryd lan. Ac yna mewn ffydd yn mynd ati yn llawn hyder i gyhoeddi Crist yn ei lawnder. Dyna'r her oedd i fi wrth baratoi, os ydw i'n onest. Ydyn ni'n fodlon roi'r hunan heibio, edrych y tu hwnt i'r hunan, at ogoniant a teyrnas yr arglwydd Iesu. Felly, dyn ni'n mynd i dreulio chydig amser rownd eich byrfa neu lle bynnag i chi mewn grwpiau ac i ni'n mynd i weddio. Ni'n i ofyn i'r arglwydd, falle bod chi eisiau edifarhau, bod chi ddim â chonsern, a gofyn i'r arglwydd i roi baich i chi. Falle bod chi eisiau gweddio ar yr arglwydd roi hyder i chi. Gweddio ar yr arglwydd roi atebolrwydd i chi, wrth i chi ar ôl gweddio am hyder, i fynd ati i gyhoeddi. Mae hefyd mae'n dda i ni enwi pobl ger bron yr arglwydd, ond hefyd enwi llefydd ger bron yr arglwydd. Pobloedd ger bron yr arglwydd. A'i cyflwyno nhw a gofyn i'r arglwydd i drigarhau fel mae wedi trigarhau tuag ato ni. Cofio 1 Pedr 2, adnod 10, a chi gynt heb fod yn bobl yr ydych yn nawr yn bobl dduw. A chwi gynt heb dderbyn trigaredd yr ydych yn nawr yn rhai a dderbyniodd trigaredd. Chi yma trwy ras. Chi yma oherwydd fod yr arglwydd Iesu wedi datguddio rhywbeth i chi trwy'r ysbryd. Beth am bawb arall? Beth am Gymru? Sa'n gwybod sy'n hwn yn adlewyrchiad o nghalon ni, a falle bod dwi'n ymddiheuro am hynny os ydy hynny wir. Ond weithiau fi'n credu bod ni'n gweddio ar yr arglwydd weithio ni'n plith ni, os ni'n onest, yn ddofn yn ein calonau ni, nid allan o gonsern am deyrnast Crist a'i ogoniant ond am fod bywyd yn dechrau dod yn anoddach i ni. Fe ofyn i ni chwilio'n calonau, os ni'n hollol onest gyda'n gilydd, a'i o'n concern ni yw chi'n edrych ar lefydd lle does dim tystiolaeth a chi'n meddwl, dyw Iesu Grist ddim yn cael ei ogoneddu fyna. Dyw'r oen ddim yn cael ei gyhoeddi fyna. Dyw pobl ddim yn cael clywed am waith gogoneddus Iesu Grist ar y gros. Felly nhw'n ni weddio gyda'n gilydd, a wedyn bydd y band yn dechrau chwarae cerddoriaeth mewn ychydig amser sydd yn arwydd, felly chi byddwch gweddio i ben a byddwn ni'n moli'r arglwydd gyda'n gilydd eto. Felly nhw'n ni treulio amser mewn gweddi gyda'n gilydd.